mengganggu, artinya memaksa. Paham? Tiga macam ini. Jadi kalau urang tuha-tuha bahari itu baulah masjid atau baulah langgar atau baulah madrasah, itu bahati-hati banar duitnya itu. Oleh sebab itu babarkat, bangunan urang bahari itu babarkat. Baulah rumah mintu jua bahati-hati duitnya, jadi babarkat sesuai dengan ayat Quran, "Waj'alu buyutakum qiblatan." Rumah mereka itu menjadi tujuan orang, jadi kiblatnya orang. Tafsir zahirnya rumah bujur. Selalu orang tu ingin naik ke rumah situ, betah di dalam situ, asa dingin rumah itu. Nah, yang tafsir kedua, "Waj'alu buyutakum qiblah," jadikanlah hatimu, ya kan, sebagai kiblah. Kiblah itu Baitullah. Jadikanlah hatimu seperti Baitullah. Artinya di dalam hati kamu jangan ada yang lain dari Allah. Jelas? Sebab ini Quran ada batin, ada zahirnya. Kalau handak tahu tafsir Quran yang sempurna, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zahirnya dan batinnya itu tafsir bagi Al-Quran. Oleh sebab itu kita disuruh mengikut Nabi. Sekadar mengikut Nabi, sekadar itulah kita namanya tahu di tafsir Quran. Jadi yang betul-betul dinamakan mufassir, orang yang mengikut Nabi. Jadi kalau syahadat dua kalimat, asyhadu an la ilaha illallah, itu adalah fungsinya atau resikonya, kita itu berjanji saya tidak mau jadi abdi yang lain, hanya jadi abdi Allah. Satu. Syahadat yang kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, saya berjanji bahwa saya akan mengikuti Rasulullah. Itu artinya, kalau makna batulis di bawah, aku naik saksi, itu lain daripada makna, itu cuma ngarannya adalah lugat biasa. Hah? Terjemahan aja. Lihati aja. Kenapa sih pengunjungnya seserba kurang? Karena memang bangunan itu tidak wara sebagaimana wara siddiqin. Nah, itu. Wara siddiqin itu pertama halal. Paham? Yang kedua, memandang si yang memberi itu Allah. Paham? Yang menerima pun Allah. Jadi bisa dimasukkan di tauhidul af'al. Gerak berian itu af'al Allah, gerak menerima itu af'al Allah. Jadi harus dua-duanya ini mengamalkan makrifat. Kalau hanya tahu bahwa af'al Allah tapi tidak diamalkan, namanya fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabri abidil wathan. Orang yang sudah tahu af'al Allah tapi dia tidak memandang af'al Allah, dia disiksa di sini. Sebelum masuk neraka sudah disiksa. Artinya tidak senang hidupnya itu. Nah, tidak tenang. Itu sebab ilu arwah kai Al-Alimul Allamah, bahkan sini termasuk orang wali, Al-Arif Billah, Haji Abdurrahman Siddiq Sapat, mengarang kitab dinamai Amal Ma'rifat, bukan makrifat, amal, supaya diamalkan. Jangan hanya dituntut aja. Oleh sebab itu Habib Usman Batawi mengarang karukunan apa sifat 20 dengan amaliyahnya langsung. Wujud artinya ada, mustahil tiada. Dalilnya Allahulladzi khalaqas samawati wal arda bainahuma dan baharu alam. Maka sugianya bagi mukmin mu'taqid bahwa hendaklah ia mengingatkan Allah Subhanahu wa taala dalam sekalian hal adanya. Nah, jadi sesudah kita kenal Tuhan bersifat wujud dengan dalilnya kan makrifat namanya. Cara pengabdiannya, amaliyahnya jangan lupa lawan Allah pada setiap hal. Artinya waktu melihat kah, waktu mendengar kah, waktu berdiam, waktu bepander, waktu bergerak, waktu apapun, hendaklah kita itu musyahadah atau muraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala. Qidam artinya sedia, mustahil berpermulaan. Dalilnya huwal awwalu dan baharu alam. Caranya, kalau Allah itu nang awal, berarti kita ini adalah orang nang tadudi. Siapa nang maadakan kita? Allah tadi. Kalau sudah Allah nang maadaakan, bukan bapak kita, bukan ayah kita, bukan apa, ibu kita yang menciptakan, bukan produk Amerika, bukan produk apa, Netherlands, Jerman, dan apa itu, Bores Yasin sebagainya, bukan produk Hong Kong, produk Allah Ta'ala, maka sugianya bagi mukmin mu'taqid bahwa hendaklah ia berbanyak syukur kepada Allah Ta'ala. Artinya hatinya tidak boleh lagi pusang, tidak boleh lagi sedih, tidak boleh lagi duka cita. Itu pengabdiannya, itu amaliyahnya. Baru inggan qidam aja orang itu sudah lawan Allah kada lupa dan sakit hati pun tidak ada lagi. Kematian kada sakit hati, kehilangan kada sakit hati, habis modal kada sakit hati, dapat garing kada sakit hati, dicela orang tidak sakit hati, dimaki orang tidak sakit hati, karena dia mengamalkan makrifat bahwa Allah bersifat qidam. Paham? Nah, ini amal makrifat. Ini cara Habib Usman Batawi bin Yahya. Nang kuburannya itu digusur. Nah, dengan sebab menggusur kuburan aulia, artinya tidak berhormat kepada kubur wali, Allah Ta'ala lawas banar sudah manahani marah tu, lawas banar sudah. Sampai masanya marah Allah Ta'ala, terjadilah macam-macam. Jadi di antara sebabnya Allah marah, pertama rentan dan riba, bunga. Yang kedua, zakatnya tidak sempurna. Yang ketiga, tidak menghormat kepada aulia yang hidup atau yang mati. Yang keempat, tidak hadir di majelis ilmu agama yang fardu ain. Paham? Yang kelima, melanggar sumpah. Maka lima perkara inilah ibu daripada segala bala. Karena Allah bersifat hilim, Allah itu tidak segera mendatangkan bala. Lawas banar sudah, famahhilil kafirin amhilhum ruwaida, itu sudah. Sekarang seluruh dunia dimarahi Allah Ta'ala. Jadi kalau mau mengembalikan dunia ini menjadi stabil, semen spel, yang lima ini mau tidak mau mesti dijalankan. Orang yang mengerjakan riba atau memakan riba atau jadi sekretaris riba atau pengurus riba, malam ini tidak dapat ampunan dan rahmat dari Allah. Termasuk 10 macam orang yang tidak dapat. Orang yang durhaka pada ibu bapak, orang yang bermusuh-musuhan, orang yang dendam, orang yang memarahi sahabat Nabi, orang yang iri dengki, orang yang mengupat orang Islam, orang yang curang dalam perniagaan. Terkecuali sebelum maghrib malam ini dia sudah menyelesaikan semuanya itu. Itu tersebut dalam kitab. Wa ammal idza fasabilul khalas anhu alla yu'ayyad, sudah. Fahadza idzaun. Nah, ini namanya orang yang terpaksa membari itu namanya kita mengganggu sama dia. Kan kadang-kadang ada kalau berkumpul di dalam kumpulan itu mencari dana. Lalu ujar bahasa Banjarnya sing tunjuk. Nah, iya kah? Si anu berapa duitnya, kena aja bayar. Ya kah? Lantaran sorong ini diandak nomor satu, lalu rasanya malu mun membari sedikit. Terpaksa membari banyak. Iya kah? Guru Bangil membangun pesantren Kelampayan. Paham? Tidak ada bahabar lawan urang Bangil. Dibilang oleh Guru Haji Saman Mulia almarhum keduanya, apa hikmatnya pian membangun kada bahabar? Guna apa bahabar lawan urang nang sudah melihat aja? Kan inya urang Bangil melihat aja kalau ini bangunan lah, melihat aja kalau tak sudah melihat, napa lagi nang dihabari? Urang tahu aja, apa pulang bahabar? Itu pender sidin dua. Pertama, Allah Ta'ala melihat aja. Yang kedua, manusianya bemata aja. Jadi kada mau sih. Caranya sidin membangun berutang sampai selesai. Urang melihat keadaan sidin kada bacari kalau kawa membangun itu. Jadi ada nang membari semen, ada nang membari anu, nang tukang nang bisa bagawi, ada membantu dengan awak. Ya kah? Nang bajual daging iwaknya, nang menjual baras barasnya. Jadi tukang begawi kada batahaan, makan jam 10, makan jam tengah hari. Ya kah? Makan hendak bulik pukul 5. Lalu timbul pesantren Datuk Kelampayan. Ya jadi babarkat banar, tahukah? Kada ada urang nang keluar dari situ kada babarkat, babarkat semunyaan. Karena dasarnya tadi bangunannya waroknya warok siddiqin. Guru Saman Mulia membangun Langgar Darul Aman. Tehalnya itu tahulah berutang, lalu dijual. Menjualnya itu begulendeng pakai kereta, berjalan kampung tehal, tehal, tehal. Satu biji sekian, jadi ada nang baampat sebiji, ada nang badua, ada nang serongonan, ada nang 10, macam-macam. Itu bangunan yang dahulu. Tempo sidin termasuk panitianya. Nah, jadi dijaga itu tadi. Fa innahu rubbama yaghdabu kurhan khaufan minal malamah. Kadang-kadang manusia itu tidak mau menyumbang, tetapi menyumbang. Kenapa? Nah, nang jadi menyumbang ini karena takut dimaki, dicela orang. Jadi terpaksa ngarannya itu. Wa yakunul ahabbu ilaihi fil batin al khalasa law qadara alaihi min ghairil malamah. Jika ada jalannya untuk dia melepaskan diri daripada memberi, niscaya dicarinya, tagal kada kawa lagi. Terpaksa. Wa amma idza kana yas'alu syakhsan muayyanan, apabila kita meminta kepada seseorang yang tertentu, misalnya kita mengirim surat, nah, tujuannya, ya kah? Ya kah? Misalnya nang meminta ini misalnya Zaid. Jadi from Zaid. Yang dipintai Umar, to Umar. Ya kah? Dari si Zaid untuk Umar. Isinya minta, kan betentu. Nah, macam apa masalahnya di dalam agama? Fayanbaghi alla yusarriha. Maka janganlah secara nyata-nyataan di dalam surat itu atau di dalam kata-kata. Bal ya, apa ya? Yu'arridu ta'ridan, atau bal yu'arrida, tetapi hendaklah ia dengan secara sindiran aja. Nah. Nang yabqa lahu sabilan atau yubqi lahu sabilan ila taghaful in arada. Ya kan? Yang masih memberi kesempatan jalan untuk dia itu sepertinya orang yang tidak tahu. Dengan sindiran aja. Fa in arada, fa idza lam yataghafal ma'al qudrah alaih fadzalika li raghbatihi. Jikalau ia itu tidak seperti orang yang tidak tahu, maka kawa aja misalnya melaksanakan itu tadi, maka itu karena memang gembira ngarannya, gembira meminta. Jadi bukan gembira yang diperintah. Kalau orang caranya orang apa, menyindir itu umpama kada dibari urang, kada ada terganggu apa-apa. Nah, kalunya menyindir, lalu nang disindir nih kada ngerti. Nah, kada paham mereka aja. Nah, itu namanya rokobah. Hah? Kada paham mereka aja. Ngalih aja mun urang bungul tu jar, dipenderi jar. Pulang. Nah. Jadi berat masalahnya kalau mau meminta-minta ini, berat masalahnya tu panjang. Apalagi urang Astambul meminta lawan urang bawahan. Maginnya, urang bawahan tu kan urang di bawah. Astambul tu kan urang di atas. Ya kalo, Mbah Astambul tu kan Turki. Nah, urang di atas meminta lawan urang nang di bawah. Tabalik kalu ngarannya. Di tangah jalan tabulirik pulang. Mulai di batis sini nah dulu maambil, dianjur ka kapala, guguran di tangah jalan. Mulai di kapala dibulikakan ka batis, guguran pulang, nang gugurannya ini beberapa banyaknya hilang. Kita samunyaan cagar mati berataan. Ya tah? Hah? Kita mati tu adakah sebuah kubur berdua adalah? Kadada. Kadada. Sebuah kubur sendiri, sebuah kubur sendiri. Kadada sebuah kubur berdua, kadada. Biar nang kaya apa bakasih sayangannya tetap sangangorang, sangangorang. Jadi nang bujur-bujur kesepian dalam kubur. Kalau dalam neraka tidak kesepian, masih banyak teman. Tapi sama sakitnya. Nah, jadi nang betul-betul kesepian dalam kubur. Oleh sebab itu orang bahari dalam kitab riwayat nang sangat menyedihkan orang bahari itu kubur. Kalau lain dari kubur tidak menyedihkan karena kesepian, sendirian. Anak buah paling-paling setahun nang pina kurus awak, bangkur mata, paling-paling setahun. Limbah itu lamakan nang pulang berataan. Kasian. Ujar arwah kai guru Sim Sadri bakisah, kasian. Jangan artinya apa hartanya, jangan apa harta kalau kada percaya. Ujar arwah kai, Guru Haji Saman Komplek, kita bakawan keris satu bilah lebih baik daripada bakawan lima orang manusia. Karena lima orang manusia ini apabila kita diserang orang, masing-masingnya lari. Kalau keris nang diandak di pinggang, sampai mati kita, inya kada mau maninggalakan. Apa artinya? Sebilah keris itu ada artinya. Artinya kalau bakawan lawan orang yang wahdaniyat, itu tidak akan meninggalkan kita. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Itu artinya. Sedang kita kesusahan, mau disakiti orang, teman yang lima tadi pada lari semua. Tapi kalau besi sebilah diandak di sini sampai mati kita kada maunya mengisahi. Inya kada kawa jua nak berjalan. Iya. Tapi keris itu ada khadamnya. Oleh sebab itu Tuhan menyatakan dalam Quran, "Wa manafi'u linnas." Banyak manfaatnya. Nah, lalu apabila dalam Quran itu mantuknya manafi', tentu mafhum mukhalafahnya ada madaratnya. Oleh sebab itu ada nang karis tu kada cucuk lawan urang nang mamingkuti nih. Nah, lawan nang mamingkuti kada cucuk. Naga runting, naga runting tu tahulah. Apabila karis naga runting, urang tu bakalahi baduan tu lah, lalu datang aja inya. Ni musuhnya nah jar, kadanya ini pang jar. Oh, sombong naga runting tu. Kalau sampana daun, lain pulang. Sampai ka guring-guring taba pander aja. Artinya anu pamander banar, panguceceh. Sampana daun ta. Ujar nang ahli karis. Nah, itu. Jadi besi itu ada nang manfaat, ada nang mudarat. Tentu nang tahu ini manfaat, ini mudarat. Ya kah? Ada nang ahlinya. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Ada urangnya nang ahli hikmah, nang bisa menangguh itu. Lain dukun lain. Tu urang kada bisi gawian. Matinya dukun tu termasuk 10 jua, 10 macam nang kada dapat keampunan malam ini kecuali bertobat. Nah, jadi masalah bapapinta ni ngalih banar, banyak ruwit urusannya itu. Fa idza lam yataghafal ma'akul alaihi wa annahu ghairu muta'addin bihi. Kada menyaksa sakit. Wa yanbaghi an yas'ala man la yastahi minhu law raddahu aw taghafala anhu. Sugianya kalau handak meminta kepada orang yang tiada malu jikalau ditolaknya atau orangnya itu kaya kada mendangari lawan sindiran tadi. Itu nang handak dipintai aturannya, urangnya nang bujur-bujur ikhlas artinya tah. Amun urang nang kada ikhlas jangan maminta ka urang situ. Nah, kada bulih itu, mahzurat, dilarang. Tadi mulainya kurang seperapat jam 4 ya kalo. Jadi kurang seperapat jam 5 nih kira-kira sedang ampihan. Kalau ada guru-guru nang cagar handak meimami di langgar-langgar, sampat aja kalo bulik. Hah? Tarabang satumat ke kampung sampat aja. Fa innal haya minas sa'il yu'di. Karena bahwasanya yang meminta itu bisa jua malu. Nah, malunya nang meminta ini ngarannya memberi kesakitan ngarannya pulang. Memberi Kasakitan. Jadi kada boleh jua nang dipintai nih manyakiti lawan nang maminta. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Orang yang maminta itu jangan jua disakiti. Ganalnya pagalangan jar babulu pulang, bapapinta gawian. Nang dipintai urang nang manggah mukuh nini jar. Nang sudah nang artinya napa? Ihnil nih, tinggal napa lagi? Mampusnya aja lagi. Kama annar riya ma'a ghairis sa'il yu'dzi. Itu bandingannya aja. Fa in qulta, fa idza akhadha ma'al ilmi bi anna ba'itsal mu'ti huwal haya'u minhu aw minal hadirin, walau lahu lamabtada'ahu bihi, fa hal huwa halal aw syubhah? Fa aqulu, jikalau seseorang yang meminta ini maambil pemberian orang yang dipintainya, serta dia yang meminta tahu bahwasanya dorongan si pemberi ini karena malu daripada yang meminta atau karena malu daripada orang yang hadir, maka di sini ada masalahnya. Apakah harta yang dipinta itu halal ataukah syubhat? Maka jawabannya, itu bukan halal, bukan syubhat lagi, tetapi haram. Nah. Fa aqulu dzalika haramun mahdhun la khilafa fihi bainal ummah. Wa hukmuhu hukmu akhdhi malil ghair bid darbi wal musadarah. Itu sama dengan mengambil harta orang dengan memukuli orangnya atau dengan memaksa, ya kah, orangnya. Idz la farqa baina an yadriba zahirahu bisiyatil khashab aw yadriba batina qalbi bisautil haya'i. Nah, karena tidak ada perbedaan menyakiti itu, baik baima dengan alat yang kena badannya atau dengan kata-kata yang kena hatinya. Nah, wa khaufil malam, dan karena takut dicela. Wa darbul batin asyaddu nikayatan fi qulubil uqala. Wa la yajuzu an yuqala huwa fil zahir qad radiya bihi. Nah, ini seperti madhabnya sebahagian urang, artinya asal sudah muhanya itu gembira, membari itu sudah cukup aja. Masalah hatinya, artinya ikhlas kadanya kita kada tahu aja. Nah, kada patut itu, kada patut. Kada. Harus dua-duanya, artinya datang dari dalam. Ridhonya itu datang dari dalam bujur-bujur memberinya itu tadi. Masalahnya ringkasnya aja sudah, secara ringkasnya. Masalah bapapinta ini ruwit, rumit. Nah, urang bahari ada urang kafir mambari duit gasan bangunan masjid Martapura nih. Tapi nang mambari itu urang kafir. Kada mau menerima. Dalilnya dalam Quran. Di urang bahari nih. Dalilnya dalam Quran ada, "Innama ya'muru masajidallah man amana." Man amana, kalau kada amana, kada boleh. La khilafa fihi bainal ummah. Artinya ittifaq aja umat, artinya semua memadahakan bahwasanya itu adalah haram. Kalau yang dipintai ini malu kada mambari. Wa hukmuhu hukmu akhdhil mal ghair bila bisa. Apalagi jan. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Innama ahkumu bidh dhahir wallahu yatawalla sarair, fa inna hadhihi daruratul qudati fi faslil khusumat." Nah, adapun hadis Nabi, saya ini menghukumkan melihat zahirnya. Kalau batinnya saya serahkan kepada Allah. Ini masalahnya qadhi maurus dua orang nang bertengkar. Bukan masalah orang nang meminta dengan nang memberi. Nah, jadi fadtarru ilal hukmi bi zahiril qaul bil lisan ma annahu tarjumanu. Kasirul kadhibi. Mun muntung bisa ya badusta, ya kalo. Walakin ad-darurah da'at ilaihi wa hadza su'alun amma bainal abdi wa bainallah. Wal hakim fihi ahkamul hakimin. Wal qulub indahu kal alsinah inda sa'iril hukam. Fala tanzur fi misli hadza illa ila qalbika. Wa in aftauka wa aftauka fa innal muftiya muallimun lil qadhi wa sultan, ya kah? Liyahkuma fi alami syahadah. Wa muftil qulub wa ulamaul akhirah. Wa bi fatwahum an najatu min satwati sultanil akhirah. Kalu artinya pitua qadhi biasa, itu selamat di dunia aja. Tapi kalu pitua qadhi akhirat, ya kah? Ya kah? Nah, itu kalu pitua tasawuf itu menyelamatakan sampai ke akhirat. Oleh sebab itu kita disuruh menuntut ilmu tiga. Pertama, makrifat kepada Allah, sifat 20. Nang kedua, fikih, ya kah? Nah, itu mengurus anggota luar. Nang ketiga, ilmu hati, yaitu ilmu tasawuf. Cuma nang tiga macam ini terbagi kepada 73 pecahnya. 72 nang masuk neraka. Semacam aja nang masuk surga. Ada fikih 72 nang masuk neraka. Sebuting aja fikih nang masuk surga. Tasawuf 72 nang masuk neraka. Sebuting aja nang masuk surga. Nah, tauhid sebuting aja nang masuk surga, 72 nang sasat. Kababanyakan nang sasat. Oleh sebab itu lalu dikarang kitabnya nang ahli sunnah wal jamaah mengenai sifat 20. Ahli sunnah wal jamaah ada kitabnya. Mengenai fikih ada kitabnya, mengenai tasawuf ada kitabnya, ya kan? Kitabnya pun pulang dicetak, cetakan nang tidak banyak salah, waktu bahari cetakan Halabi, Mesir, tekurang salahnya. Itu pun mahajatakan ditashih lawan guru pulang, kada mau bah ditukar langsung dibaca sarungunan di rumah. Ditashih kalu pina ada kurang titiknya atau labihan. Nang habbatun sauda jadinya hayyatun sauda, karena titiknya itu tetambahi sebigi oleh si tukang cetak. Jadi aturannya obat itu habbatun sauda, jintan irang. Sekalinya tulisannya tersalah, titiknya tertambahi, lalu hayyatun sauda, lalu temakan tadung, lo mati ai urang. Nah, jadi kitab nang dibaca itu kita belajar lawan guru. Belajarnya mulai awal sampai akhir. Ini kada belajar waktu nang pertama, guru biasa membaca kitab, awal-awal kitab itu membari sanad. Hibah. Sanadnya itu pang diunting. Limbah itu bakurang, bakurang, bakurang. Pak waktu handak hatam kena, bemakanan ka. Hibah. Waktu hatam tu dapat pulang nang kedua, ijazah kedua. Sanadnya nang an, an, an itu. Nah, itu aja. Jadi handak mengunting annya aja. Artinya handak mencari ijazah. Jadi imbahnya bulik ke kampung, pekolehan apa? Kertas selambar itu aja. Kolehan kertas selambar bisa betok. Artinya kadada barkatnya. Ini mulai awal sampai akhir. Itu nang disebut mulazamah, ya kalu guru. Mulazamah ya artinya kada pernah ketinggalan. Ya kalau di sekolahan tuh kada pernah alpa ngoler. Alpa bahari alpa, sekalinya alpa ngoler. Tapi di akhir zaman kena banyak urang nang wani membaca kitab, nang inya kitab nitu menukar di pasar dilajarakannya, atawa kitab peninggalan arwah bapak dibacakan ka urang, sorong kada belajar jua. Jadi kena takrirnya itu bisa lepas karena kada baguru. Man lam yakun lahu syaikhun fa syaikhun syaikhuhu, termasuk urang nang asik membaca buku. Wahini buku tasawuf banyak. Tasawuf banyak nang terjemah Ihya, terjemah Ihkam, tapi anu ja terjemah Quran banyak. Hati-hati banar itu. Jadi kena ditakuni urang siapa guru nyawa, buku, buku itu gurunya siapa? Ya toko. Dan situ. Urang handak mahancur dunia ini tahulah, sama lawan handak mahancur rumah tah. Nang bagus-bagusnya dulu diambili, ya kalo? Pakakas nang bagus-bagusnya diambili dulu, ya kalo? Nah, urang handak kaapian tah, napa nang parlu diambil badahulu? Harta kada? Ya kalo? Nang lainnya tilam, kalambu, biar, biar. Nda asal nang ini ja nah jar. Asal nang waladhdallin ini ja nang kawa tabawa. Yang lainnya biar pang. Ya, nang kaitu jua kiamat sudah parak banar nah. Tandanya nang soleh-solehnya diambili urang. Ada nang baluman umur sampai lagi. Baluman umur sampai lagi artinya balum kada memedai. Mati jua. Napanya cagar handak dihancur urang pang. Jadi lampu-lampu itu sudah dipindah urang, lampu dipindah. Munnya dipindah kadap kada? Nah, kadap. Kama anna bi fatwil faqih an-najata min satwati sultanid dunya, fa idzan ma akhadahu ma'al karaha la yamlikuhu bainahu wa bainallah, fa yajibu alaihi radduhu, radduhu. Ya, ada hanya tu tertinggal tulisan ila sahibihi. Jadi lamun mintu kita meminta tadi karena orang tu malu aja kada membari, maka wajib dibulikakan. Lamun urang nang dipintai ni bujur-bujur 100% ikhlas, itu nang bujur-bujur halal. Fa in kana yastahi min an yastariddahu wa lam yastariddahu, fa alaihi an yusibahu ala dzalik. Ha? Bima yusawi qimatahu fi ma'radil hadiyah. Jadi kalau umpamanya malu ia membulikakan tadi lah, maka wajib membalasnya dengan seharga itu nang dibariakan tadi. Nah, lamun rasa supan membulikakan bandanya, nah, nang saharga lawan banda nitu, artinya jar kita tu ada timbal baliknya. Paham lah? Ada timbal baliknya. Wal muqabalah, ya timbal balik. Liyatafassa, supaya ia meluluskan diri, an uhdatihi, daripada tanggungan. Fa illam yaqbal hadiyatahu, lamun kada menerima si nang membari tadi akan balasannya, fa alaihi an yarudda dzalika ila warathihi, unjuk lawan warisnya aja. Fa in talifa fi yadihi fa huwa madmunun alaihi bainahu wa bainallah. Lamun pang bendanya itu kada sampat terpakai, kada sampat termakan, rusak, maka itu hukumnya inya itu berurusan lawan Allah Ta'ala. Wa huwa asin bitasarruf fihi, dan inya maksiat. Kenapa jadi maambil tadi? Sampai hilang barangnya. Wa bisu'al alladzi hasala bihil adza. Fa in qulta fa hadza amrun batin ya'suru ittila' alaihi. Lamun ikam batakun, ini masalahnya adalah dalam sekali. Kada sampai ke situ utak manusia banyak memikirakan. Fa kaifas sabil khalas minhu, dimapa cara jalan keselamatannya? Farubbama yadhunnu sa'il annahu radin wa la yakun huwa fil batin radiyan. Kadang-kadang kan bisa aja anggapan si nang meminta, urang nang dipinta ini ridho, padahal kada. Manangguh ridhonya ngalih. Fa aqulu, maka aku berkata menjawab, lihadza tarakal muttaqun as-su'al ra'san. Oleh sebab itu, orang yang takwanya tinggi sama sekali kada mau meminta. Dalas membawa kapak ke mana? Ke hutan mencari kayu. Hasilnya sainggan kawa maangkat, dijual, ditukarakan roti tiga biji. Sabiji untuk disadakahkan, sabiji untuk uma, kamudian nang sabijinya menunggu. Kalu uma handak aja lagi, unjuk kaduanya. Inya balapar. Karena gawiannya kaya ini, mati, diumumakan oleh Tuhan perantara malaikat di atas langit, hari ini mati seorang wali daripada waliullah. Dicari urang siapa nang mati, sakalinya nitu tadi Nang tukang cari kayu nitu, nitu nang mati, kadada nang matinya. Pada urang banyak malawan. Nah, oleh sebab itu kepada kita nang bausaha ini supaya kalau bisa lah, pertama modalnya halal, nang kedua cara bercari halal, yang ketiga hasil pencarian itu dibagi tiga, sepertiga untuk menambah modal, sepertiga untuk keperluan rumah tangga, sepertiganya untuk sedekah, untuk agama. Itu tah. Sekira jangan sampai terbuat dalam kitab nang Al-Quran, "Fala taghurrannakumul hayatud dunya," supaya jangan sampai ditipu oleh dunia. Kalau bisa. Fama kanu ya'khuduna min ahadin syai'an aslan, maka orang-orang yang bujur-bujur takwa kada mau sama sekali meminta akan siapa pun. Fakana Bisyrun la ya'khudhu min ahadin aslan illa minas Sari rahmatullah alaihima. Kecuali Bishr Al-Hafi mau dibarinya Sari As-Sikti. Sebab Sari As-Sikti ini sudah masyhur banar urangnya, urang nang bujur-bujur, bujur-bujur senang hati apabila dipintai. Wa qala li anni alimtu annahu yafrah bi khurujil mal min yadi, fa ana u'inuhu ala ma yuhibbu. Jadi berarti aku menulungi apa kecintaannya. Wa inna ma'azumat nakiru bisu'al wa ta'akkada al-amru bita'affuf. Hanya saja artinya dicegah meminta-minta dan disuruh kita itu pura-pura sugih, lihadza, karena ini, ya kan, karena beratnya tadi. Li'annal adza innama yahillu bidarurah, karena hanya saja meminta itu boleh tetapi karena terpaksa. Artinya lamun kada meminta nih siup, siup, basiupan. Nah, jadi terpaksa ngarannya. Wa huwa an yakuna sa'il musyrifan ala apa? Alal halak, ya mati. Allah Subhanahu wa taala alam. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Ampun maaf.